Оның үстіне жұңғырлардың күштерін тағы тұрып жатыр. Барып хабар берсек, әтен үлгірмейміз аға. Біз қашамыз. Қырғызстаннан жетем. Ойынан 13 мен. Қаян ауылдан 8 мен. Аралдан 9 мен. Тартай, Жайықтан 10 келдік. Алтайдан 4 мен келдік. Сақтай, жүзгі жоқпыз. Жоқ бауырларым. Біз мыңбыз. Менің де, сенің де. Бәріміздің кеудемізде дүрсілдеген мынау. Шұдырықтай жүректе. Мың жоңғарға татитын күш қайрат бар. Өйткені біз ата бабаларымыздың, аға бауыр апа қарындастарымыздың жазықсыз төгілген қаны үшін бізді ерте жетім қылып дүниені өгейткен мынау қанды бала шаудан кек алам. Алла қолдаса жауға ойран салам. Көпіміз бүгін көз жұмармыз, бірақ жанымыз сол боздақтардан артық па? Ана жоңғар түн көріп тұрсыңдар ғой. Сол туды құлатып жағасын жыртып қолбасшының жанын жаһанамға жіберейік. Бауырларым менің, ақтық майданға түсеміз. Көз салмай қалсақ мақұл болай. Аттанды қалаш! Thank you.
Sir!
Kazakhstan şarkıundan ayrıldı. Sarmazlar! Gelişin! Şerişin! Aslan! Aslan! Yukarıdan sağınsın kıyık. Kulüm durdu. Allah aşkına sen.